Esportes. Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u, Efigénia da Costa, iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál edisaun loron ohin nian, ita hamutuk fali ho editór jornál STL, Señór Joseph Koa. Loron di'ak, Señór. Loron di'ak ba ita no mós ba maluk haree-na'in sira iha uma. Oinsá ho kondisaun ba loron ohin nian? Agradese ba Maromak, tanba iis forte nafatin i ita hasoru malu iha dadeer kmanek ida-ne'e. Ya. Tenke saudavel hela de'it para ita bele hala'o ita-nia atividade ho di'ak, eh? Sin, obrigadu. Di'ak maluk sira, ita-nia programa editoriál edisaun loron ohin nian, iha ne'e mai informasaun ne'ebé maka importante loos, i konteúdu informasaun ne'ebé maka importante loos ba iha editoriál edisaun loron ohin kinta, loron 6 fulan Outubru tinan ida-ne'e nian, loron 8, deskulpa. Ida-ne'e, tanbasá maka redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan konteúdu ba iha editoriál nian, ho nia títulu Timor la fiar timoroan. Sin, obrigadu ba oportunidade i hanesan baibain ita hasoru malu ho editoriál sira, editór sira atu esplika kona-ba vizaun husi média STL nian kona-ba editoriál nian. I dadeer-saan ida-ne'e ita hamutuk fali iha ne'e hodi esplika ba ita-boot sira kona-ba Timor la fiar timoroan. Ida-ne'e liga ho asesór ne'ebé maka oras daudaun ita-nia Estadu rekruta hodi fasilita servisu Estadu nian. I dala barak ita iha Timor ne'e ne'e, ita dala ruma ita hakarak de'it mak ema estranjeiru mak atu mai ukun tanba sira dehan servisu lalais, servisu tuir tempu no sira hakarak servisu malae sira servisu nonook de'it, mas ita la elimina tiha ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé barak tebes maka servisu badinas, oinsá atu kapasita ita-nia Estadu hanesan asesór atu nune'e dudu dezenvolvimentu iha ita-nia nasaun. Se ita la fiar ita ho timoroan mak la fiar malu, oinsá ita atu bele substitui ita-nia maun boot sira ne'ebé maka oras ne'e koñesidu ona iha mundu, hodi lori imajen Timor ba mundu. Tanba ne'e maka tópiku ida-ne'e interesante tebetebes, Efigénia, i ida-ne'e interesante tanba daudaun ne'e governu gosta liu maka uza asesór iha internasionál duké timoroan. Ida-ne'e kestionavel tanba saida maka ita foti kestaun importante tanba se la hahú agora ita fiar malu, oinsá atu ita bele lori ita-nia nasaun ne'e ba oin. Tanba ne'e maka liuhusi editoriál ohin ita fahe informasaun ba maluk sira kona-ba asuntu ida-ne'e. Dala wa'in ita timoroan ne'e gosta maka sokar lia ba malu. Dala ruma ema asesór balu ne'ebé sira asume nia responsabilidade ne'ebá, ema dehan ida-ne'e nia familiarizmu mós mosu ona ne'ebá. Dala ruma mós hanoin katak asesór timoroan la iha kapasidade, maibé na verdade ita-nia nasaun ne'e, ita fiar liu maka votus sira ne'ebé maka mosu iha ita-nia rai-laran ida-ne'e hodi konta ba malu, konta aat ba malu, se kultura ida-ne'e ne'ebá fatin buras maluk sira, ha'u hanoin ita-nia nasaun ne'e sei la iha mudansa ba oin. Tanba ne'e maka liuhusi editoriál ohin, ami foti kestaun ida-ne'e importante tebetebes maluk sira, atu nune'e ita timoroan tenke fiar malu. Hanesan iha tempu pasadu ita malae mak ukun ita, depois 24 anos ita ho maluk Indonézia sira iha mak ukun ita iha nasaun ida-ne'e. Se iha momentu ne'ebá maka ita la ukun, la unidade, la fiar malu, maka ohin ita mós sei la seidauk hetan ukun rasik an. Maibé ho prinsípiu unidade, unidade iha tempu ne'ebá i agora ita hetan ona independénsia, maka ita nafatin la fiar ita-nia maluk timoroan sira atu lori país ida-ne'e ba oin, ida-ne'e dezastre ba futuru. Tanba ita hakarak ema mak mai ukun ita, maibé ita ho ita mak la fiar malu atu nune'e bele ita ukun rasik ita-nia rai ida-ne'e ne'e ba oin. Ida-ne'e mak sai hanesan kestaun prinsipál ke ohin parte editoriál foti ida-ne'e atu nune'e bele espalla informasaun ida-ne'e ba públiku nune'e bele hatene katak tempu to'o ona, governu, governante sira tenke fiar timoroan atu nune'e ukun sira-nia rai ho sira-nia kultura rasik, kultura maun-alin, kultura hadomi nia rai duké buka fali ema seluk atu nune'e bele estraga fali ita-nia rai ida-ne'e. Ida-ne'e maka ita hakarak. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka konteúdu ne'ebé importante loos ba iha editoriál edisaun loron ohin nian. Ho nune'e ita kontinua kedas ba informasaun sira seluk, i hanesan baibain, publikasaun jornál STL kada loron sempre publika to'o pájina 12. I no mós informasaun ne'ebé importante loos ba iha pájina dahuluk nian, iha ne'e mai redasaun deside ona iha notísia ne'e, lima. Iha notísia lima maka importante loos hodi rai tau iha pájina dahuluk nian, maka ho nia títulu José defende nia partidu, i segundu notísia maka Dom Virgílio inaugura kartóriu Hatobeliko. No terseiru notísia maka reseita CDTL sa'e maka'as. I kuatru notísia mak governante la simu subsídiu osan dolar 200. No kintu notísia mak subsídiu kontribui gastus. I ho informasaun hirak ne'e hotu, i tanbasá maka redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante hodi sai hanesan headline ba iha pájina dahuluk nian, maka ho nia títulu José defende ninia partidu. Di'ak, maluk sira, iha enkontru redasaun nian konsege foti títulu kona-ba José defende nia partidu, ida-ne'e liga ho Señór José Edmundo Caetano defende nia partidu hodi deskora ho aplikasaun brankeamentu kapitál no funsionamentu terrorizmu ba sidadaun ne'ebé lori osan partidu atu sai ba estranjeiru. Maluk sira, kestaun ne'e levanta husi Vise-Ministru Justisa, Señór José Edmundo, katak labele aplika brankeamentu kapitál no funsionamentu terrorizmu ba sidadaun na'in-tolu ne'ebé maka oras ne'e lori sai osan partidu nian ba iha rai-liur. Ida-ne'e maka ami deside foti notísia ida-ne'e atu fó hanoin ba partidu sira hotu ne'ebé maka kria sira-nia partidu, atu nune'e jere sira-nia osan ne'e tenke jere didi'ak atu nune'e sira-nia partidu ne'e bele buras iha rai-laran, nune'e bele sira dezenvolve di'ak liután sira-nia partidu atu nune'e ukun nasaun ne'e ho di'ak. Ida-ne'e maka kestaun importante ke ohin ami deside publika ba jornál STL. Di'ak, maluk sira, ita kontinua kedas ba iha pájina daruak nian, pájina polítika no lei. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos iha redasaun deside tau iha pájina rua maka iha informasaun tolu. Iha ne'e mai informasaun ne'ebé sai hanesan headline maka ativista husu Parlamentu Nasionál hapara sosa kareta. I segundu notísia mak konstrusaun unidade pediatra, no terseiru notísia mak regula kultura lia mate no lia moris. Di'ak, ho nune'e tanbasá maka redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline ba iha pájina daruak polítika no lei nian, maka ho nia títulu ativista husu Parlamentu Nasionál hapara sosa kareta. Oke, di'ak, iha pájina segundu nian, edisaun ohin ne'e ita foti kestaun ne'ebé importante ba maluk sira tanba kada tinan membru Parlamentu Nasionál tenke sosa kareta foun. Será que osan ne'ebé aprova ba Parlamentu Nasionál ne'e atu sosa de'it kareta duké hadi'a povu nia moris? Tanba saida mak tenke sosa kareta be luxu-luxu hanesan ne'ebá para serve povu? Nusá maka la aloka osan ne'e para hadi'a estrada sira-ne'e atu nune'e ita bele bá de'it ho moto ka kareta baibain ne'e mós asesu di'ak, tenke sosa fali kareta foun ho kareta ne'ebé luxu lahalimar atu nune'e serve povu. Ida-ne'e ita la'ós serve nasaun ho kareta luxu, maibé ita serve nasaun ho fuan ho laran, hanesan partidu polítiku sira wainhira iha festa demokrasia sira sempre promete katak ha'u atu hadi'a ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'ebá, maibé no fim, sira la realiza promete sira-ne'e, i halo fali buat seluk maka daudaun ke hanesan ativista sira kestiona ohin ne'e kona-ba be ita-nia membru Parlamentu Nasionál planu ona atu sosa kareta hamutuk 30. Ida-ne'e hanesan sidadaun baibain ita mós sente ladún di'ak, tanba saida mak ita sente ladún satisfás, tanba kada tinan sempre hola de'it kareta luxu ba membru Parlamentu Nasionál, maibé na verdade, iha terrenu, povu nafatin kiak mukit nafatin iha nasaun. Liu iha infraestrutura. Sin, ida-ne'e ne'e, sin, ida-ne'e ida kestionavel. Maibé espera katak ho notísia ne'ebé mak ohin lekar iha jornál STL, liuliu ativista sira foti, levanta kestaun ida-ne'e, espera katak se ita-nia ukun-na'in liuliu ita-nia reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál sira bele haminus sira-nia egoízmu, nune'e bele utiliza osan ne'e atu halo buat ruma ba Estadu ne'e, liuliu hadi'a povu nia moris, ida-ne'e mak importante. Loos, di'ak. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina datoluk nian, pájina Sidade no Krime. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka redasaun deside ona importante loos iha pájina datoluk, iha informasaun tolu, i informasaun ne'ebé mak sai hanesan headline, mak ho nia títulu Kondisaun Estrada Afeta Programa UKL. No segundu notísia mak aplika desizaun tetu sirkunstánsia. No terseiru notísia maka diskute kona-ba alterasaun lei. Di'ak, ho nune'e, ba edisaun loron ohin nian iha pájina datoluk Sidade no Krime ne'e, tanbasá maka redasaun deside ona informasaun ho nia títulu Kondisaun Estrada Afeta ba Programa UKL. Ida-ne'e maka sai hanesan headline ba iha pájina datoluk nian. Sin. Ita foti headline ida-ne'e ne'e tanba liga ho programa governu nian atu hadi'a no halo uma foun ba ita-nia maluk fitlaek sira iha rurál. Daudaun ne'e ne'e, programa ne'e hahú la'o ona iha suku tomak iha nasaun Timor-Leste. Maibé saida maka sira enfrenta maka movimentu ekipamentu atu to'o komunidade ne'ebé maka iha direitu atu hetan uma fitlaek ida-ne'e ne'e, maka kondisaun estrada la di'ak. Tanba oitavu governu konstitusionál sira hakarak hadi'a povu nia moris ho hela ho uma ne'ebé dignu, maibé oras ne'e daudaun sira hasoru problema boot ida maka kona-ba movimentu materiál sira-ne'e atu nune'e bele lori ba iha fatin ne'ebé maka komunidade ne'e atu harii nia uma iha fatin ne'ebá, maibé hanesan ohin ami dehan, problema importante ba sira maka kona-ba transporte atu mobiliza sira-nia sasán ba iha fatin ne'ebé maka atu harii. Ida-ne'e maka ami konsidera katak notísia ne'e importante atu nune'e governu, kuandu halo buat ruma, nia mós tenke haree mós nesesidade prinsipál saida maka ita tenke prepara hodi nune'e labele afeta programa ne'ebé maka Estadu ka kria. Dala ruma ita hakarak atu halo buat barak, maibé ita maka kria fali dezafiu ba ita-nia an rasik, tanba ita hakarak halo buat ida-ne'e, maibé parte seluk ita sei hasoru hela problema seluk. Di'ak, maluk sira, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dahaat, pájina Edukasaun no Umaniora. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos iha pájina dahaat nian, iha informasaun haat, no informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline, maka EBE Fatulaun menus profesores. No segundu notísia, mak feto barak tau interese ba edukasaun. No mós terseiru notísia, maka ekipa Nobel da Paz Balide prepara matéria ezame lokál. No kuatru notísia, maka komunika ho Maromak liuhusi orasaun. Di'ak, ho informasaun sira-ne'e hotu, tanbasá maka redasaun deside ona informasaun ho títulu EBC Fatulaun menus profesores mak sai hanesan headline ba iha ita-nia pájina dahaat, Edukasaun no Umaniora nian. Sin, ami foti headline kona-ba EBE Fatulaun menus profesór. Ita hotu hatene katak kuandu iha eskola ida mak menus ona manorin atu nune'e bele eduka ita-nia alin foin-sa'e sira hanesan ema dehan joven mak futuru nasaun nian, se menus ona manorin iha eskola ida, ida-ne'e ita konsidera dezastre boot ida ba ita-nia nasaun ida-ne'e tanba fatór importante atu dezenvolve nasaun ne'e ne'e iha kualkér nasaun seluk, iha país seluk mós importante liu maka manorin sira ne'ebé maka tenke sufisiente hodi nune'e bele transfere siénsia ba ita-nia estudante ne'e. Hanesan ohin ami mensiona kona-ba menus profesores, ida-ne'e ami tenke lekar ba pájina haat iha edisaun ohin, atu nune'e bele sai hanesan matadalan ida ba ita-nia ukun-na'in sira nune'e bele tau matan ba problema eskola filiál Fatulau nian ne'ebé oras ne'e sira sei enfrenta hela manorin ne'e ne'ebé menus tebetebes. Oinsá iha salaun ida dala ruma profesór ida de'it mak hanorin durante semana ida, ida-ne'e kestionavel, tanba ne'e maka husu ba ministériu ne'ebé kompetente atu nune'e bele tau matan ba kestoens ida-ne'e atu nune'e bele aumenta profesór. Tanba hanesan durante ne'e ita akompaña profesór sira ne'ebé voluntáriu mak barak tebetebes, nusá maka Estadu la kria mekanizmu ida ke bele rekruta ita-nia profesór ne'ebé durante voluntáriu atu nune'e bele tulun sosiedade liuliu labarik sira ne'ebé agora daudaun estuda hela atu nune'e bele kria, sira bele hetan profesór ne'ebé di'ak atu transfere siénsia no matenek nune'e bele lori nasaun Timor-Leste ba oin liuhusi área edukasaun. Di'ak, maluk sira, nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina 5, pájina saúde nian. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé importante loos, iha pájina 5, iha notísia rua. Iha ne'e mai informasaun ne'ebé sai mak hanesan headline maka orsamentu só sai moruk sufisiente, no segundu informasaun maka ai-moruk moras mentál distribui tuir pedidu. Di'ak, ho nune'e tanbasá maka redasaun deside ona informasaun ne'ebé importante loos, ho nia títulu Orsamentu só sai moruk sufisiente mak sai hanesan headline ba ita-nia pájina dalima nian. Sin. Di'ak, maluk sira, iha pájina 5 ita foti headline kona-ba orsamentu só sai moruk sufisiente. Ida-ne'e tanba durante ne'e ita rona informasaun iha Hospital Nasionál Guido Valadares, no mós sentru saúde sira iha munisípiu, inklui kapitál Dili, katak pasiente balu ne'ebé maka ba baixa iha ospitál, ai-moruk la sufisiente atu nune'e bele fornese ba ita-nia maluk pasiente sira ne'ebé moras. Maibé deklarasaun husi SAMES ne'e rasik katak informasaun ne'ebé maka durante ne'e i oras ne'e daudaun iha ona ai-moruk ne'ebé sufisiente atu nune'e fornese ba ita-nia pasiente sira ne'ebé maka baixa iha ospitál tanba kada tinan governu sei liuhusi ita-nia reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, sira sempre tau importánsia ba parte saúde nian hodi aloka osan ba ne'ebá, espera katak povu hotu-hotu ne'ebé mak baixa iha ospitál bele responde sira-nia problema, sira-nia ai-moruk liu informasaun balu ne'ebé maka durante ne'e espalla katak pasiente mak só sai moruk. Di'ak, maluk sira, nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina daneen nian, pájina ekonomia. Iha ne'e mai informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan headline ba iha pájina ekonomia, maka CA informa asuntu Nature Based Fish Park ba Prezidente Horta. Sin, ida-ne'e liga ho horiseik Sekretáriu Estadu Ambiente, Señór Demétrio do Amaral de Carvalho, halo audiénsia ho ita-nia Xefe Estadu RDTL, Sua Exelénsia Prezidente Repúblika José Ramos Horta, iha ne'e, iha audiénsia ne'e, nia konsege hato'o asuntu prinsipál tolu, liuliu foti kestaun kona-ba natural base fish park ba maluk sira ne'ebé maka daudaun ne'e ita-nia estadu kria hela atu nune'e bele lori nasaun ida-ne'e ba oin, liuliu kona-ba kestaun sira seluk mós iha ne'e maka kona-ba Nature Based Peace Park entre Timor-Leste ho maluk sira iha nasaun viziñu Nusa Tenggara Timur, ka NTT ne'ebé maka oras ne'e planu hela. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dahitu nian, pájina desportu internasionál. Ho nune'e ita hakat kedas ba iha pájina bahasa, pájina dawalu nian. Iha ne'e mai, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina sia, pájina opiniaun ne'ebé ohin ita liu ona. No hakat kedas ba iha pájina 10, pájina jerál. Iha ne'e mai informasaun ne'ebé importante loos. Iha ne'e mai informasaun ne'ebé maka redasaun deside iha notísia rua. No ida ne'ebé maka sai hanesan headline maka governu aumenta renumeratóriu ba F-FDTL. No segundu maka la iha dívidas ba pasiente transferénsia. Di'ak, tanbasá maka redasaun deside ona informasaun ho títulu governu aumenta renumeratóriu ba F-FDTL maka sai hanesan headline ba iha pájina 10? Sin, ita hotu hatene katak durante ne'e renumeratóriu iha instituisaun F-FDTL menus, tanba ne'e maka iha Konsellu Ministru aprova ona projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Defeza, Señór Filomeno da Paixão, kona-ba alterasaun dahuluk rejime renumeratóriu FALINTIL-Forsa Defeza Timor-Leste. Ita hotu hatene katak instituisaun F-FDTL hanesan lutu nasaun ba povu rai doben ida-ne'e. Tanba ne'e maka liuhusi dekretu-lei ne'e konsege iha ona dekretu ida atu nune'e bele lori ita-nia instituisaun ne'e ba oin. Loos. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina 11, pájina kontinuasaun, iha ne'e mai mós informasaun ida importante loos, ho nia títulu Sarani Mahata selebra Mahein São Francisco. Di'ak, maluk sira, iha loron tersa, dia 4 de outubro 2022, kada tinan sarani iha Kapela São Francisco de Assis Mahata sempre selebra sira-nia loron padroeiru maka São Francisco de Assis iha Mahata Oekusi. Kada tinan, wainhira selebra loron Mahein sira-nian, sempre realiza ho misa Eukaristia i ao mesmo tempo mós iha ne'ebá sira utiliza oportunidade hodi fó sakramentu batizmu nian no mós komuñaun, inklui ita-nia maluk sira balu mak hakarak kaben utiliza oportunidade hodi nune'e bele sira mós simu sakramentu kaben. Tanba ne'e maka iha loron tersa, misa ne'e dirije diretamente husi amu parókiu Nossa Senhora do Rosário Oekusi, iha fatin ne'ebá konsege sarani labarik lubuk ida, inklui primeira komuñaun, kuaze labarik hamutuk 41 pessoas, no mós família ida simu sakramentu kazamentu. Husi sira-nia mahein, hanesan amu parókiu Oekusi nia hatete katak sarani hotu-hotu ne'ebé maka hamahan an iha São Francisco bele banati tuir São Francisco nia obra, tenke hadomi natureza, nu'udar parte ida hamoris ita nune'e mós balada sira tenke hadomi, atu nune'e ita-nia natureza ne'e nafatin buras i di'ak, nune'e ita-nia fé mós nafatin buras, hodi hadomi ita-nia natureza, hadomi ita-nia maun-alin sira, no mós ita-nia an rasik iha família ne'ebé mak ita forma. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina 12, pájina ikus liu maka pájina figura. Di'ak, ba edisaun loron ohin nian, STL publika figura husi Herculano Vicente. Sin, di'ak maluk sira, iha pájina figura nian ita hamutuk ho ita-nia maluk herkulano Vicente, ho nia moto moris di'ak sempre liuhusi terus, loos duni. Herkulano nia vizaun no misaun ne'ebé ohin foti tema ida-ne'e, katak moris sempre liuhusi terus mak foin hetan di'ak. Se ita moris maka la esforsu an, oinsá atu hetan moris di'ak. Tanba ne'e maka ho biografia ne'ebé maka ohin ami fahe ba ita-boot sira liuhusi figura, maluk sira bele lee iha jornál STL, karik iha uma ka iha ne'ebé, bele buka STL atu nune'e bele hatene kle'an liután kona-ba nia biodata moris, ninia lala'ok moris antes nia simu knaar iha NGO balu, tenke liuhusi sakrifísiu lubun boot ida maka hetan nia moris di'ak. Tanba ne'e maka ho nia dedikasaun moris bele fanu juventude no foin-sa'e sira iha ne'ebé de'it, maka oras ne'e estuda, fiar katak ho figura ne'ebé mak ohin ita hamutuk ho señór Herculano Vicente, bele fanu ita-boot sira ne'ebé maka sei estuda atu nune'e nafatin esforsu an nafatin iha moris atu nune'e bele kria ita-nia futuru ne'ebé di'ak liuhusi ita-boot sira hetan matéria iha estudu no iha fatin ne'ebé maka maluk sira la'ós liuhusi dalan ida-ne'e mós halo negósiu, ita-boot sira mós bele foti istória importante husi maluk Herculano Vicente, ne'ebé maka nia liafuan motivasaun maka kona-ba moris di'ak sempre liuhusi terus. Di'ak, obrigada barak ba esplikasaun jornál publikasaun STL edisaun ohin loron nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak rohan ba programa editoriál edisaun loron ohin nian. Ho nune'e ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efisiene da Costa hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.